Ньурба спорда дьириҥ силистээх мутуктаах, кэрэхсэбиллээх историялаах, былыр-былыргыттан кус быһыйдарынан, ат бөҕөлөрүнэн, кынаттаах кылыыһыттарынан, мадьыҥы күүстээхтэринэн биллэр. Саха киһитэ тыйыс айылҕалаах дойдуга самнан биэрбэккэ, сүүһүнэн сыллары уҥуордаан, сирэйэ киэркэйэр иэнигэр оччоттон баччааҥҥа диэри сымса, сылбарҕа, сыыдам, сайдам санаатын ууран туран, эттиин-хаанныын эрчиһэн, Эрэллээх эр хоһуун, эркиннээх эр бэрдэ буолан кэлбитэ. Ааспыт кэмнэр аатырбыт ааттара, ааттаах-суоллаах айылҕаттан алгыстаах бөҕөстөрө, билиҥҥи да уос номоҕор буолан сылдьар Бурулдьу Уйбаан, Хаҥалас, Одьоо Сэмэн, Малдьаҕар, Бискиэл Бөҕө, Маалыкай, Кэрэ киһи уола Күүстээх Сопуруон, Күүстээх Хаабыкка, Күүстээх Бааска, Өндөрөй Саабыс уонна да атыттар. Ньурба оройуонун аан дойду таһымыгар аар-саарга ааттаппыт биир дойдулаахтарбыт ааттара, суон сурахтара көлүөнэттэн көлүөнэҕэ суолдьут сулус буолуохтара. Киэҥ тутта ааттыыбыт Ньурба өрөгөй аатын ааттаппыт спорт араас көрүҥнэрин бастыҥнарын Кочнев Валерий Пантелеймонович, педагогическай наука доктора, профессор, норуоттар иккардыларынааҕы наука академиятын академига. Санников Николай Александрович атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара, Баһылай Манчаары спартакиадатыгар уонна атах оонньуутугар республикаҕа хас да төгүллээх абсолютнай чемпион. Пахомов Артур Иннокентьевич, Россия уонна Саха сирин үтүөлээх тренера, Ньурба оройуонун Октябрьскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын сүүрбэһис үйэҕэ спорт лауреата, Олимпийскай призердары Георгий Балашины, Василий Егоровы, үгүс СССР спордун маастардарын иитэн таһаарбыт уһулуччулаах тренер. Андреев Юрий Степанович көҥүл тустууга СССР спордун маастара, хапсаҕайга Саха СССР спордун маастара, Баһылай Манчаары спартакиадатын тоҕус төгүллээх чемпиона. Васильев Максим Иннокентьевич көҥүл тустууга СССР спордун маастара, хапсаҕайга Саха СССР спордун маастара, хапсаҕайга Саха Республикатын уон төгүллээх чемпиона, Баһылай Манчаары спартакиадатын хас да төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа. Ефремов Виктор Николаевич боксаҕа СССР спордун международнай класстаах маастара, СССР чемпионатын үс төгүллээх призера, международнай таһымнаах турнирдар кыайыылаахтара. Иванов Александр Егорович кикбоксаҕа СССР спордун международнай класстаах маастара, СССР спортсменнарыттан бастакы аан дойду чемпиона, Европа вице-чемпиона. Николаев Прокопий Дмитриевич көҥүл тустууга Россия спордун үтүөлээх маастара, Сурдоолимпийскай оонньуу икки төгүллээх призера. Балакшин Георгий Русланович боксаҕа Россия спордун үтүөлээх маастара, Пекиҥҥэ ыытыллыбыт Олимпийскай оонньуу бронзовай призера. Аан дойду чемпионатын призера, Европа чемпионатын үс төгүллээх кыайыылааҕа. Васильев Василий Васильевич кикбоксаҕа Россия спордун үтүөлээх маастара, икки төгүллээх Европа чемпиона, Азия чемпиона. Токусаров Иван Августович дуобакка международнай класстаах гроссмейстер, аан дойду Европа чемпиона. Ушканов Дмитрий Дмитриевич, тайскай боксаҕа Россия спордун международнай класстаах маастара, аан дойду чемпиона. Васильев Виталий Николаевич, атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара, Баһылай Манчаары спартакиадатын уонна атах оонньууларын республика хас да төгүллээх чемпиона. Убастабыллаах Ньурба улууһун спортсменнара, спорт ветераннара, тренердар, спорт федерацияларын салайааччылара уонна спорду таптааччылар. Ньурба улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын уонна туспа аймахпыттан эһигини барыгытын кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан уонна бу аһаан иһэр сыл түмүктэринэн чемпионнар балларынан ис сүрэхпиттэн истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. 2020 сыл уустук ыарахан сыл буолбутун, бүттүүн киһи аймахха улахан тургутук кэриэтэ буолбут хамсык дьаҥа мэҥэһиктээх ааһан иһэрин бары даҕаны билэн сылдьабыт. Үлэҕэ-хамнаска, общественнай-культурнай олоххо уонна спорт эйгэтигэр барытыгар сабыдыаллаата. Дойду үрдүнэн хааччахтыы миэрэлэр ылыллыбыттара. Ньурба оройуонугар бу инфекция тарҕаныытын бохсор инниттэн улуус баһылыгын кулун тутар унахсыс күн дьаһалынан оройуоҥҥа бары спортивнай, культурнай уонна да атын тэрээһиннэр бобуллан тураллар. Ол иһигэр Ньурбаҕа ыытарга былааннаммыт биһиги биир дойдулаахпыт. Петр, Петр Алексеев аатынан республика чемпионата, Сэбиэскэй үһүс геройа Николай Николаевич Чусовской аатынан республикатааҕы турнир уонна атын тэрээһиннэр тохтотуллубуттара. Ол эрээри үлэ-хамнас тохтоон хаалбат, олох салҕанан бара турар. Сыл саҕаланыыта ыытыллыбыт күрэхтэһиилэри уонна кэлин көрөөччүтэ суох сабыылаах режимҥэ буолбут күрэхтэһиилэри киллэрэн туран, Ньурба оройуонун спортсменнара чордон сэттэ араас таһымнаах күрэхтэһиигэ баран кытыннылар. Эһиги дьиҥ чахчы бэриниилээх спортсменнар буолаҥҥыт, ханнык баҕарар условия дьарыктанан чиллэн, Россия уонна норуоттар кырылааҕы таһымнаах күрэхтэһиилэртэн 31 кыһыл көмүс, 33 үрүҥ көмүс уонна 23 боруонса мэтээли дойдугутугар аҕаллыгыт. Дойдугут спортивнай чиэһин эһиги ситиһиилээхтик көмүскээтигит. Бу иһин эһиэхэ уонна тренердарга истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Биир дойдулаахпыт Көҥүл тустууга аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара Владислав Андреев Дьокуускай куорат 2000 сыл бастык спортсменнар ортолоругар бастакы нүөмэрин ааттаммыта биһини улаханнык үөрдэр. Владислав Витальевы кытта сэргэ киэн туттан туран ааттатыллах тустаахпыт Владимир Федоровы, Александр Ефремовы, Василина Иванованы, Дмитрий Усовы, Полина Иудинаны, Ольга Лихотаны, Игорь Егоровы уонна атын биһиги бастыҥ спортсменнарбытын. Бу ааһан эрэр сылга спорт сайдарыгар олохторун анаабыт, билигин биһиги ортобутугар суох үтүөкэн дьоммут сырдык ааттарын үйэтитэн, Ньурбатааҕы оҕо спортивнай оскуолатыгар бокса сайдыытыгар улахан өҥөлөөх Герасим Алексеевич Быдыгыев, Убайан спортивнай хаалатыгар дуобат спордун энтузиаһа, спорт бэтэрээнэ Аким Осипович Акимов, Антоновка саҥа спорт комплексыгар боксаҕа икки олимпиада, тирии бэрчээккэ элбэх биллиилээх маастардарын иитэн таһаарбыт дойду биир бастыҥ тренерэ Артур Николаевич Пахомов аатын иҥэрдибит. Аҕа көлүөнэ дьоммут килбиэннээх үлэлэрин холобур оҥостон, оҕону ыччаты патриотическай тыыҥҥа үөрэтиэх тустаахпыт. Билигин баар спорт бэтэрээннэрин бэйэлэрин кэмнэригэр улахан күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттан, дойдуларын элбэхтэ ааттаппыт чулуу дьоммутун ытыктаан, бэйэбит таспытын илдьэ сылдьан, кинилэр үтүө сүбэлэрин, муударай этиилэрин үлэбитигэр туһаныахха дьиҥнээхпит. Улуус салалтата физическэй культура уонна спорт объектарын тутууга материальнай-техническэй базаны тупсарыыга ахсаабат болҕомтотун уурар. Быйыл Малгайга саҥа стадион үлэҕэ киирдэ. Ньурба куоракка уонна нэһилиэктэргэ спортивнай балаһааккалар тутуллаллар. Эһиил Мархаҕа тустуу саалата үлэҕэ киириэхтээх. Республика салалтатын уонна спорт министерствотын кытта Ньурба куоратыгар легкоатлетическай манежтаах 3000 миэстэлээх стадион, бассейннаах физкультурнай чэбдигирдэр комплекс тутуутун федеральнай программа киллэртэргэ үлэлэһэр дьабыт. Массовай спорт, адаптивный спорт көрүҥнэрэ эмиэ өрө туттулаллар. Улахан болҕомто 2021 сылга Горнайга буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар ууруллар. Улуус спортивнай хамаандата күүскэ бэлэмнэнэн, хайаан даҕаны үчүгэй соҕус түмүгү көрдөрүөн наада диэн сыал-сорук туруорабыт. Убастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо күндү биир дойдулаахтарбыт. Саҥа 2021 сыл эһиэхэ өлсө элбэх ситиһиилэри, кыайыылары аҕалыахпыт. Улуус салалтатын өттүттэн көмө, өйөбүл өрүүтүн даҕаны баар буолуо. Саҥа дьылга дьиэ кэргэҥҥитигэр, чугас дьоҥҥутугар бары үчүгэйи, дьолу-соргуну уонна табыллыыны баҕарабыт. Биһиги спортсменнарбыт, тренердарбыт моҕол ааттарынан, чаҕылхай кыайыыларынан, Ньурба улууһун спордун суолун төлө аспыт киэҥ аартыктарынан бүгүҥҥү күҥҥэ эрэллээх, кыайыы-хотуу өрөгөйдөөх бэлиэтин сүгэн иһэллэр. Кэскиллээх ыччаттарбыт, үрдүк көрдөрүүнү ситиспит чаҕылхай спортсменнары иитэн таһаарбыт бастыҥ тренердарбыт Россия тас дойду улахан түһүлгэлэрин үрдүк үрдэллэрин дабайан, төрөөбүт дойдуларын аар-саарга ааттаттылар, суон сураҕыртылар. 2020 сыл түмүгүнэн бастыҥтан бастыҥ үрдүк аатын ыллылар. Андреев Владислав Витальевич, Белоруссия спордун международный класстаах маастара, аан дойду чемпионатын призера, Европа чемпионатын үс төгүллээх призера. Тренера Бурнашов Иван Васильевич, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, за услуги физической культуры Республики Саха-Якутия бочуотунай знак хаһаайына. Егоров Игорь Владимирович, спортинг спордун маастара, дуплетнай ытыыга Россия чемпионатын кыайыылааҕа. Кубок Александра Невского бүтүн Россиятааҕы турнир үрүҥ көмүс призера. Лучшая команда России Кубок хаһаайына. Россия Кубогын компакт спортинг алтыс этабын кыайыылааҕа. Ефимов Александр Николаевич дуобакка оҕолорго икки төгүл Россия чемпиона. Улахан дьоҥҥо түөрт төгүллээх Россия чемпиона. Тренера Ушницкий Петр Петрович, дуобат көрүҥүн үрдүк категориялаах тренера, Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын физическэй культуратын туйгуна, үлэ спорт бэтэрээнэ, Россияҕа инбэлииттэртэн бастакы гроссмейстер, нуучча дуобатыгар Россияҕа аҕыс төгүллээх чемпион, дуобакка республиканскай таһымнаах судьуйа. Замятин Семен Евгеньевич ох саанан ытыыга Россия чемпионатыгар иккис миэстэлээх. Тренера Филатов Александр Михайлович, үрдүк категориялаах тренер, Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун туйгуна. Филиппов Виталий Витальевич кикбоксаҕа Россия чемпионатын үһүс миэстэ хаһаайына. Тренера Алексеев Андрей Васильевич, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, Уһук Илин уонна Саха Республикатын кикбоксаҕа главнай тренера, үрдүк категориялаах тренер. Лихата Ольга Дмитриевна, дзюдо көрүҥүгэр Киин федеральнай округ чемпиона, тренера Соловьев Эдуард Исаевич, Саха Республикатын физическэй культуратын туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх тренера. Воронов Виталий Вадимович, Кубок Кавказа бүтүн Россиятааҕы мас-рестлинг күрэхтэһиитигэр үһүс миэстэ. Тренера Семенов Иннокентий Иванович, мас-рестлиҥҥэ Ньурба оройуонун үрдүк таһымнаах старшай тренера, Саха Республикатын физическэй культуратын уонна спордун туйгуна. Иванова Лариса Михайловна, Донской аатынан Саха сирин чемпионатын хабылык хаамыска кыайыылааҕа, тренера Николаева Элеонора Петровна, саха төрүт остуол оонньууларын хабылыкка хаамыскаҕа тренер-инструктор, республиканскай таһымнаах судьуйа, Саха Республикатын остуол оонньуутун федерациятын чилиэнэ, Федоров Владимир Федотович, Саха сирин төрүт многоборьетын чемпионатын кыайыылааҕа, Дыгын оонньуулара республиканскай күөн күрэс төрдүс миэстэ хаһаайына, тренера Давыдов Петр Николаевич, Россия үтүөлээх тренера, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, Корякин аатынан Саха Республикатын государственнай бириэмийэтин лауреата, Саха Республикатын физической культуратын уонна спордун туйгуна, За услуги физической культуре Республики Саха-Якутия бочуотунай знак хаһаайына, Алексеев Ян Аялович, боксаҕа Дальневосточный федеральный округ призера, Спартак общество чемпионатын призера, тренера Алексеев Аял Револьевич, боксаҕа Ньурба районун старшай тренера, Саха Республикатын физической культуратын уонна спордун туйгуна. Ньурба дьоно-сэргэтэ, общественность, спорт федерациялара спорду инники күөҥҥэ өрө тутар үтүө үрүҥ санааларынан ыччат дьоммутун кыайыыга кынаттыыр, сандаарар саһарҕаны самныбат саргылыыр. 2020 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥнара үрдүк аатын ыллылар. Спорт эйгэтин бастыҥ общественнига Васильев Евгений Гаврильевич, Антоновка сэлиэнньэтэ. Бастыҥ спортивнай инструктор анал аат хаһаайына Егоров Александр Анатольевич, Маалыкай сэлиэнньэтэ. Спорт эйгэтин бастыҥ федерацията Хабылык Хаамыска федерацията Михайлова Нюргуяна Михайловна. Спорт эйгэтин бастыҥ спонсора Урбаанньыт Титова Зоя Васильевна, спорт эйгэтин өйүүр бастыҥ аҕа баһылык Маалыкай сэлиэнньэтэ Ушканов Леонид Владимирович. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, куруутун үөрэ-көтө сылдьаргытыгар, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр тапталы. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан! Күндү биир дойдулаахтарбын Ньурба улууһун олохтоохторун барыларын бу кэлэн иһэр саҥа сылынан ититии эҕэрдэлиибин. Кэлэр сылга баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, күүстээх үлэни, туох баар үчүгэйи баҕарабын саҥа дьылынан. Күндү Ньурба улууһун олохтоохторун, ытык-мааны ыалдьыттарын барыгытын бу кэлбит саҥа 2021 сылынан үөрэн-көтөн тураммын эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Баҕар эмиэ эһиэхэ дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны уонна бу сыл түмүгүнэн Ньурба улууһун 10 спортсменыгар ити истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин уонна ол санам Ньурба улууһун спортсменнарыгар барыгытыгар эһиилги сылгыт таһаарыылаах буоллун уонна эһи көрдөрүүлэргит өссө элбии турдуннар, үксүү турдуннар диэн тураммын бэйэм эҕэрдэ тылбын эһиэхэ этэрбин көҥүллээҥ. Уонна Ньурбаны эрэ буолбакка Саха сирин Россияны аан дойдуга Россияҕа аатырда туруҥ диэн бэйэм ааппыттан эһиэхэ эҕэрдэбин этэрбин көҥүллээҥ. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарым уонна спортсменнары бу саҥа дьылан эһигини итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Спортсменнарга баҕарыам этэ дьоллоох олоҕу уонна самое главное доруобуйаны Баҕарабын уонна өссө биир этиэм этэ биһи чулуу уолбут Владик Андреев бу лицензионнай турнирдыкы үчүгэйдик кыттан лицензия ылан Олимпиада барарыгар диэн мин эрэнэбин уонна туох баар бары үчүгэйи баҕарабын. Күндү Ньурба олохтоохторо, биир дойдулаахтарын кэлин иһэр 2021 оҕо сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бастатан туран, алмаас курдук кытаанах доруобуйаны, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр ситиһиини, Дьиэ кэргэҥҥитигэр баайы-дуолу, тус олоххутугар дьолу-соргуну. Бу кэлэн иһэр дьылбыт Олимпийскай сыл буолар уонна Бэрдьигэстээххэ Манчаары спартакиадата буолуохтаах. Онон спортсменнарга этиэм этэ күүстээх дьарыгы элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан бу Ньурбабыт чиэһин күүскэ көмүскүөххэйиҥ. Биһи ветераннар эһиэхэ күүс-көмө буолуохпут. Өссө төгүл кэлэн иһэр Саҥа дьылынан чөл олохтоох буоллуҥ, спорду кытта доҕордоһуҥ. Күндү биир дойдулаахтарым уонна аймах билэр дьонум! Эһигини бу үүммүт саҥа 2021 сылынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин! Бу саҥа үүммүт сыл биһиэхэ элбэх спортивнай форумнары уонна күрэхтэри бэлэхтиэр. Ол курдук Баһылай Манчаары аатынан спартакиада, Дьокуускайга кикбоксинга Россия чемпионата, күүтүүлээх Олимпийскай, Паралимпийскай, Сурдолимпийскай оонньуулар. Маны таһынан ыһыахтарбыт уонна Дыгын оонньуута. Бу улахан күрэхтэргэ биһиги биир дойдулаахтарбыт ньурбалар кыттыахтара. Баҕарыаҕын олорго үрдүк чыпчаалы дабайалларыгар. Онон күндү доҕоттор, спорду сэҥээрин, спордунан дьарыктанын уонна спорду олоххо тардыһа оҥостуҥ. Баҕарабын эһиэхэ туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, үрдүк ситиһиилэри, инникитигэр улахан-улахан эрэли. Аар-саарга аатырар алы-куду мүрүлдьүн бөҕөстөр, дойду туонатын тонолутар баараҕай бахсылар, былыргыттан бу күҥҥэ диэри күөн күрэс күүстээхтэрэ, Ньурба ньургун уолаттара, Ньурба бастыҥ кыргыттара. Үйэлэри уҥуордаан ааттаталлар киэҥ Ньурба спордун үтүө аатын үйэтитэллэр. Ньурба улууһа 2020 спорт сылын түмүгүнэн Республика бастыҥ спортивнай улууһа үрдүк аатын сүктэ. Бу Ньурба улууһа спорт сайдыытыгар чөл олоххо, кэнэҕэс ыччакка улахан болҕомтону уурарын туоһулуур.